Aye nigo basemigwe kwebwata buya, naboigo koba ne chimbwa chingiya, boigo koborigwa gotiga gotumekwa bobe nabanasiasa, mono ase okoreta chiburwa-burwa ase emesangererekano ane amang'ana abeire gakororekana ase amatuko amaega. Gokwana ase omogaso orero chingaki chi'egeikaro chi'okorigereria gose koinyora egekoro ase emeyega Yakorekana rituko ria rero, abagaka korwa Gusii Elders Council bakoragwa na James Matundura nigo batebire ng'a buna chinkwana chia gisiasa ntibasa koreta ogwetana anene ase abasae abwo bagotumeka bobe goturubania emesangererekano. Amasikani aborire ase oria okwete, amasikani aborire ase abakwereire, amo nabaamate babo na abasani babo, ekiagera Mono abanto bagokora emeroberi y'egesiasa igo bakogenda bareta abanto ase amasisi are, ng'a bache kwogerera abande, bache korama abande, na gokora ayatagwenereti ase ebirero biria. Onye kobwate okorengereria okuya, ng'aki orache aye oria osirete? Gose ng'aki kwamorengerereti ng'a mbuya asirete ekero ocha gokorera esiasa yao ororo? Ekero ocha gokwanera amang'ana ao ororo, na kogoyakwana, tori koyakwana ase enchera engiya y'omochoko, gose y'amasikani. Bono echeche yabeire buna bono chinsemo chi'amarani, chinsemo chia obomachoge, ebisa buna ebi biarorekanire ororo, na nigo bigotogechia sana, na ntorigie gotimoka, otoragenderere gokwana. Na toragenderere gotebia abaminto ng'a eye teri buya, tiga amasikani abe, nyore mbarabwo baria bagokora engencho eria mbakwe rituko erimo, mbakogania bakorerwe enchera eria bagokorera abanto bande, bagokora esagasaga, bagokora ogotuomania abanto, na gochaya na okorama goetera ase omonto akure. Gochia bosio ntobwate siasa ase ense yaito. Nimaete ng'a bono abanto mbarengerereti koboria ebirogo ao ao. Ebirogo ebi bakoboria ase bagokemba ng'a bagende gokwana amang'ana abo igoro y'okoboria chikura na ase amatanga. Ntotageti bo, intwe buna abagaaka igo twatebire iga, oria osira aegwe amasikani. Naende onye okoenigwa nekanisa, tiga ekanisa eire ribaga rinene kobua chinkwana.